layo. Di na ko istulata. Di na ko musula ka mawina. Di ko na handya mawina. Tay, happy mato. Di upaw ay. Alipaw. Nagbuhat ti upan ni Tinabo. Guys, naku pangad na ko. Tay ako papa tabaho man ako papa. Di na mo alidil ako papa. Hapon guys, tay nagduwa ti upaw Nagduwa ti upaw. Nauni upaw ay. Guys, nabugong dita ko bugong diya tahay ni papa. No, wala kita ti mama na nabugong tahay kuan ni papa. Tiya magkuan na tabugong ti mama Sasa. Ti mama Sasa nagkapoy ti mama Sasa. Wala ti sildo. Ti nana mo palita. Ako ni bugong mama Sasa. Papa nang mo palit bugong. May hapon tay ni ti mama ti trabaho ka. Musihig ti mama. Kapi'i. Anya magkaon pa mi rice. Tay magkuan ti papa, magkapi ti papa unya. Haba ti papa palisilas ti papa, sildo man ni papa. No, ni papa tay naay excuse palit ti papa. Ti opa walay palitan. Nawa man. Naaman ni nanay. Aniya na to. Ayas. Apaw. Sawawa paw. Hi guys, today tayo laag ni mama tumi magsimba ni mama. Dayon nag-fair mami ni mama nag-anak ni nadinata ABCD. Dayon na abuse hatag ni Enderen. Happy birthday man ang pata. Mukaon ato. Awa guys, awa. Nice ayo guys. Hatag ni Indian. Tay nakaon ako. Mukaon to.